te sentís más sexy de repente? Y más joven. Más joven y más sexy, ¿no? ¿Sabés quién es? ¿Sabés por qué te sentís más No, sexy, me más muero, joven? me muero. Porque está ahí, está del otro lado. Nah. Y está del otro lado literal. ¡Oh, la! Querido Alejo Balducci. Bellos, jóvenes y sexys estamos. Tremendo. Todos. A partir de este momento, A todos partir de ahora. somos más jóvenes y más sexys. Por descartes, estamos más jóvenes y más sexys. Sí. Balducci, debo reconocerte públicamente Te que quiero, te Balducci. anticipaste a lo que se vendría como una cuarentena de un tiempo prolongado un año antes que suceda. Y sí, efectivamente, todo estaba ahí, todo estaba predestinado, ¿sí? En Fringe había unos personajes que veían el transcurrir del tiempo de manera lineal, ¿sí? Sí. Y ellos sabían perfectamente cuándo empezaba y cuándo terminaba una acción. Con lo cual, para ellos era una foto, no un recorrido. Y esto Claro. es una foto. El COVID es una foto para nosotros. Discúlpenme, ¿no? Porque Foto de acá- mierda. Bueno, hay fotos que salen fuera Claro, de una foto movida. Claro, no todas las fotos son perfectas. Claro. Sí, tenés razón. Son no, tenés razón. instantes en el tiempo que se capturan Ay, en una retina que puede ser perfecta o imperfecta. extrañaba esta poesía. Yo ahora que está hablando digo, ¿por qué extrañaba tanto? De estas cosas. Bueno, yo quiero decirles que no voy a develar dónde estoy, sino cuándo estoy. Bueno, no es poco. ¿No? No es poco, porque cuando yo les diga la fecha y el lugar... O sea, ustedes- sí iba a decir dónde está. No, la fecha y el lugar puede ser una fecha solamente. No, estoy en una fiesta. ¡Ah! ¿Cómo? Sí, Lo que extrañaba la fiesta. 28 de noviembre de 1966. Acá estoy. Lamentablemente, ahora, no solo, pero he perdido a mi acompañante. Ay, no. 28 de noviembre del 66. Estás Lo acompañaba. estoy haciendo un laburo en la cabeza para recordar fecha de qué pasó ese día, ese año. Hotel Plaza de Nueva York. Ay, no. Black and White Ball. ¿Truman Capote? Sí, ¿Sí? sí. Bueno, con Truman estuvimos durante varios meses anotando en una libretita todos los miembros de esta gran celebración que estamos haciendo, la Black and White Ball, que es acá lo diríamos como un baile de máscaras, ¿sí? Pero en realidad es una gran reunión en la que estamos celebrando la vida. Qué turbio suena decirlo así, ¿eh? Bueno, pero es la verdad. Y Está bien. yo estaba tratando de cerrar un contrato con en España con un conjunto musical, Los Bravos, los tenemos, ¿no? Ay, Los no, Bravos. sí, no, pará. Sí. Pará. Igual antes, si estás ahí con Capote, decile que loco se hagan cargo que el género de no ficción no lo inventaron ahí, lo inventó una década como mínimo antes y acá en Argentina Rodolfo Walsh. Sí. No cabe duda, pero bueno, Capote es, digamos, el paradigma internacional, porque es más yankee, está Sí. más conocido, pero sí, Rodolfo Walsh ya lo había hecho Sí, antes. 10 años antes. Bueno, pero acá estaba con Mike Kennedy. No, ay no, Balducci, no se puede volver con todo así de golpe, ¿eh? Sí, bueno, pero ¿sabes qué? Yo tengo un corazón con agujerito. Lo perdí. ¿Lo perdiste? Ah, bueno. ¿En la fiesta? Ya estaba perdido, Mike. No, antes, porque, bueno, la tarjeta de invitación a la Black and White decía que los hombres debían vestir un elegante smoking negro, Ujú. ¿sí? Sí. Y cuando mi querido Mike se enteró que era un smoking, literalmente se lo fumó. Y sí, Ay, no, sí. típico. Claro. Así que lo perdí, definitivamente. Estoy solo acá en la Black and White. Veré si puedo reunirme a alguna de las personalidades que hay aquí. ¿Quién anda por ahí?
bueno, tenemos a Andy Warhol, pero es alguien muy muy conocido, Andy Warhol. Sí. Hay alguien, a ver, esta pregunta por ahí lo compromete porque en esto pone su valor personal, pero digo, ¿hay alguien ahí que no es conocido en ese momento que dice, este tiene un futuro? Bueno. Bueno. ¿Qué? Sí. En realidad, si estás acá, es porque sos conocido. No existís. Me tapó la boca. Sí. Sí, pero digamos que Greta Garbo, Sí. Frank Sinatra, Oscar de la Renta, algunos de los personajes que bueno, que están acá, con los que estoy tomando champán. Bueno. Hay Igual iba a decir, alrededor lo noto fresco para estar ahí en esa juerga. es que recién la noche está en pañales. Sí, guarda con cagarla. Sí, bueno. Pero, yo lo conozco son sosteniendo pañales, columna, Balducci. son pañales. Nos conocemos No. sosteniendo columna. No lo difame, no lo Sí. difame. En una tarea hercúlea tuve que sostener toda una medianera de un boliche ahí cerca. Por Lo mi protegió a techo. todos, Sí, claro. un Atlas era. Sí, era prácticamente Atlas, sí, Sí. un titán, Sí, de la D. un titán, con mis pelos al viento, porque el jopo se me despeinaba. Y bueno, alguien tenía que sacrificarse por la gente que bailaba. Está bien. Aquí estamos entonces disfrutando de Black and White Paul y de los 200 programas. Quiero hacerles una pregunta. ¿Qué? Ya están volviendo, ¿no? Ustedes ¿Qué? Y yo estoy medio de vuelta, pero... están volviendo, digo, a la cuarentena feroz. No. Lo que quiero decirle antes que me arruine todo... Porque ya salieron, ¿no? No. Más o menos. En el presente es la 40 de 80 días. Pensar que cuando arrancó... Balducci. Oye, antes de salir al aire, Vicky me dice, Sí. ¿te acuerdas cuando empezó la cuarentena que se explicaba que no eran 40 días, sino que podía ser una quincena, bla, bla? Digo, por la Vamos, madre que lo 80. parió. Espera, Pará, déjame por vejez, tal vez me llegue la hora antes que a ti. Bueno. Digo, Balducci, usted, y digo usted porque ya perdimos la confianza Sí. por tanto tiempo, estuvo en el programa número 1 de Hielo. Sí. Desde Estuve siempre. en el programa. Sí. Programa número 1, temporada número 1, en una hermosísima radio en Boedo. Hermosísima radio. Grandes recuerdos. ¿Se acuerda cómo chupábamos whisky con el programa que seguía después? Sí, me encantaba. Las botellas. Sí. ¿Cómo corrían esas botellas? Era un bowling de alcohol. Y lo que gritaba ese muchacho, ese conductor. Sí. Aparte Sí. se emocionaba. Sí, gritaba a más no poder. A más no poder. Tremendo. Balducci, qué lindo haber compartido tantos años. Lástima Sí. que se cortó, no apareció más por acá. No, decidí a cuarentenarme antes de que viniera todo esto. Claro, del se va a COVID. una fiesta, qué sé yo, pero en otro tiempo. Usted está en cuarentonado, que distinto. Sí. En cuarentonado, eso seguro. Y en cuarentena, con 40, así como estoy, quiero hoy celebrar la fiesta del punk. Porque han hablado de temas musicales, ¿sí? Y Ya me lo mirá. imagino, ya está. solución de continuidad, sabemos que a me lo pájaros imagino. tosiendo lo continúa la hora Balducci. Totalmente. Sí. ¿Qué es la hora Balducci? Si alguien no conoce lo Porque que usted... hace 1000 años que no venís. Claro, vago de mierda. Ya ni existe Laura Balducci. ¿sí? La la hora verdad. Balducci, que cada vez va haciendo más esfuerzos, son 5 minutos con toda la onda, porque eso es lo que nos da la nafta. O sea, de los 60 minutos de la hora, 5 minutos van con toda la onda. Bien. Y en esta oportunidad quiero hacer una reivindicación al punk. Ya El punk sabía. que no es un ritmo o género que se creó allá por la década del 70 en los suburbios londresinos o Londinenses.
Yo digo Ahora sí está londresinos. borracho, ahora se denota que está borracho. Yo digo londresinos porque para mí es Londra, no es Londres. Está bien. Paulo Londra, dale. O neoyorquinos, porque también el punk ha recibido aportes de Nueva York. No. El punk se inició en Lima, Bien. en una banda de garage en el barrio Lince de Lima, allí donde descubrí a este grupo que se llama así, Los Saicos. Así como suenan, hacen este tema que tiene todo el ritmo punk que luego Sid Vicious hará conocer al mundo. Pero los Saicos ya lo hacían sonar allí en Lima, Perú, en la década del 60, 10 años antes que Sid Vicious. Este tema, Demolición, Uy, sí. de los Saicos, suena en la hora Balducci para demoler.